Алай йисан 3 лагьай март СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр паталди культурадин жигьетдай кьетӀенди хьана. И юкъуз Кьасумхуьрел райондин культурадин кьилин дараматдиз гьукуматдин лезгийрин музыкадинни драмадин театр сегьнеламишнавай "Чи дахдин цӀийи йисаз" тӀвар ганвай тамаша гваз атана ва фадлай хайи театрдихъ цӀигел хьанвай агьалийриз кьве сеанс къалурна. Нисинихъ йикъан 12-даз райондин хуьрерин школьникар, муаллимар ва тербиячияр патал сад ва йикъан сятдин 3-даз амай агьалияр патал кьвед лагьай сеанс къалурна. Кьве сефердани культурадин дараматдин еке зал тамашачийрай ацӀанвай. Сад лагьай сеансдиз атанвай школьникри культурадин министерстводи кардик кутунвай Пушкинская картадикай менфят къачунвай. Гьавиляй и зурба зал сиви-сивди ацӀанвай. Алава яз скамейкайрин рядрин араярни школьникри кьунвай. Кьвед лагьай сеансдиз райондин регьбер кьиле аваз райондин администрациядин ва гзаф къуллугърин работникар, хуьрерин агьалияр ва райондин мугьманар кӀватӀ хьанвай. Къимедадин зарафатрин сегьнейра лезги театрдин магьир устӀарар, чи халкьдин рикӀ алай Зарифа Къухмазова, Фаризат Зейналова, Валерий Сулейманов, Мияса Мурадханова, Руслан Пирвердиев ва маса артистар къугъвана. Кьве сегьнедин арада залдиз кӀватӀ хьанвайбурухъ элкъвена Дагъустан Республикадин халкьдин артист, Мегьамед Ярагъидинни СтӀал Сулейманан къаматрал чан гъайи Абдуллагь Гьабибов рахана. Чи коллективдин виридан патай квез алукьзава дишегьлийрин сувар мубарак ийиз кӀанзава, мубаракрай квез виридаз. Чи итимрин патай, виридан патай квез гьамиша шадвал хьурай, куь чинал хъвер алаз хьурай, кӀвалера берекат, дуьньяни ислягь хьурай. Амин. Гила заз ихьтин са малумат гуз кӀанзава. Шад хабар я им, лезги театрдиз, лезги халкь паталди шад хабар я. Дагъустанда авай кьван маса миллетрин арада чи лезги театрдиз ихтияр ганва Москвада виридалай хъсан са чирвилер гудай институт, Щукинский институтда, гьана лезги театрдиз артистар гьазурзавай студия ахъайзава цӀи 22 лагьай йисуз. ГьакӀ хьайила чна тӀалабзава ацукьнавай диде-бубайривай, гьакӀни муаллимривай, жегьилривай, кӀелиз кӀанз, гьазур жез кӀанзавай кас маса аватӀа гьаниз къвез. 17 йисалай башламишна 25 йисал къведалди чна кьабулзава жегьилар, гьана конкурс жеда чи лезги театрда 22 апрелдин вацра. Гьаниз ша къведайбур, чун килигда, хкяда хъсан алакьунар авайбур, гьаниз ракъурун патахъай. Виридалайни хъсан хийир авай пеше жезва, сад лагьайди кино артиствилин, театрдин артиствилин пешеяр хкяз гузва гьана. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди гьукуматдин бюджетдал кӀелзавайди я. Пуд лагьайдини мад са шад хабар гун гьа. Имам Музамудиновича вичин патай гьа кӀелзавайбуруз стипендия хьиз гьар вацра 20 агъзур манат пул гуда. Имни тӀимил кӀвалах туш. Аллагьди хьурай вуч хьтин рухваяр лезгийрихъ гзаф хьурай, чухсагъул. Ахпаналди квез чир хьухь хьи, ЕГЭ-рикай кичӀе жемир. ЕГЭ-яр гудайла, чна баллар, самый виридалайни тӀимил баллар я. Русский языкдай 54 балл, литературадайни 62 балл. ГьакӀ хьайила четинвилер жедач, экуь жеда лагьай гаф им, кӀанзавайди рикӀ хьун я ахьтин гьаниз фидай. Мадни заз лугьуз кӀанзава, чи руководствойрикай Дагъустанда, Лезгистанда авай районрин вирибурулайни чун хъсандиз кьабулзавайди я Сулейман-Стальский районда. Ина чаз хъсандаказ къегьни са кьве сят вилик идалай, ина тамаша къалурна чна сад лагьай аял жегьилриз, школьникриз. Ина кӀвачел акъваздай чка амачиз, хкана гьана авай кьван стуларни ацӀанвай тир. И районда хъсандаказ искусстводал, культурадал, лезги чӀалал рикӀ алайбурукай сад я Дагъустанда, Лезгистанда виридалайни. Гьа кӀвалах кьиле тухузвайбурукай сад язва чи Нариман Шамсудинович, вичин чан сагъ хьуй. ГьакӀ хьайила гьада лезги театрдизни гьамиша гьуьрмет ийизвайди я Имам Низамудиновича хьиз. Куь чан сагърай, генани мад сеферда алукьзавай суварар дишегьлийриз мубаракрай, дуьнья ислягь хьурай, гьарда кӀвале берекат хьурай. Тамашадин сегьнейра иштиракай артистрин къугъунрал залдиз кӀватӀ хьанвай агьалийри рикӀивай шадвална. ЧӀехи юлдашрихъ галаз санал театрдиз хтанвай жегьил гадайрини рушари чпин бажарагъ къалурна. Йикъан мярекатар акьалтӀарайла, залда авай тамашачийри кӀвачел къарагъна яргъалди хайи театрдин коллективдиз капар яна. Зи фикирдалди, лезги театрдин тарихда мад са цӀийи чин ачух жезва. Къуй ам экъелайди хьурай.